Yog nej leej twg xav pom kuv tso video tawm tshiab tshiab, thov nej los nias lub pob liab liab nyob rau ntawm no thiab nias rau lub tswb. Txhua txhua zaj kuv tso video tawm tshiab, nej thiaj li yog tus pom zoo siab ua tsaug ntau. Ok, qhov los txog ntua no ua hauj lwm sab tag npaum no, plaub hau tseem ntxhov tsis tau ntsis na. Kuv muab ib yam dab tsi rau peb saib yom. Lub no, hnub no kuv qhuav txais tau na, seb nej puas paub yog lub dab tsi os. Tsoom phooj ywg yom, ok. Nyob no yom, nqi nyiaj nyob no na. Ok, tej zaum no muaj ib yam dab tsi txawv txawv no ntag lauj. Qhib peb saib saib yog muaj ib yam dab tsi nyob hauv no na. Ok, ub, tej zaum kuv ib qho tsis zoo ntag, teb tsuag tsuag xwb. Qhuav hauj lwm sab sab txog ntua thiaj li teb xyuas na, tsoom phooj ywg na. Ub, txhob ib tsam ntug lawm. Tej zaum muaj ib yam dab tsi txawv txawv nyob hauv no ntag lauj. Ub, muaj zoo li no no, saib yog yam dab tsi, sawv daws saib. Ub, tej zaum yog lub xov tooj los yog lub dab tsi ntag lauj. Yom, liab ploog. Tej zaum yog xov tooj los yog lub dab tsi los yog daim dab tsi. Nws zoo li no na. Tej zaum kuv ntseeg tau tias yog kuv lub xov tooj daim tiv thaiv bảo vệ rau nws thiab yom. Tej zaum kuv yuav teb peb saib na, saib na. Ok, nyob no xwb. Kuv yuav lau los no peb saib, ub, zoo nkauj tiag tiag. Ub, daim no, daim zoo li no. Tias yog Oppo no yom. Kuv xav tias yog dab tsi no yog lub Oppo xwb. Ub, daim no yus tsis paub ua li cas li. Daim no yus tsis paub yuav muab ua li cas ua rau yom. Ub, nti tau los thiab li. Zoo li no na, kuv lub xov tooj ces zoo li daim tam sim no nej pom ntawm no. No yog ok. Ces nws hais tias ua nyob rau lub me me no yom, no, no, ok. Nyob no yom. Kuv thaij me me li no rau peb sawv daws tau saib xwb. Kuv yuav muab nws tso cia. Tej zaum kuv yuav nqa mus rau kuv tus phooj ywg nyob pem tsev pab kuv ua thiab. Ua, yog ob pob no ntiv no thiab, paub xyov yog ob pob ua txias txias rau daim ntawd xwb na na. Tej zaum yuav muab ntim zoo tso tseg os. Maj mam muab kaub nws zoo rov qab ntim zoo tso tseg dua. Tsoom phooj ywg, lawv muab ntim zoo heev na. Hnub no qos deb heev tuaj li, kuv pom zoo nkauj thiab ntxim nyiam heev li thiab yus thiaj li yuav na yom, hnub no thiaj txais tau. Ces zaum yuav los muab yus lub xov tooj yuav los ib daim ris tsho, ib lub tsho tshiab tshiab hnav ua tsiab na, tsoom phooj ywg na. Kuv coj xov tooj ces kuv tshiab li cas, kuv zoo li cas ces kuv xov tooj zoo li ntawd no na yom. Tam sim no nej ntsia lub nqi nyiaj npaum no hauv no, No yom, tom no na, lub nqi nyiaj na yog lub no na. Nws zoo li no xwb. Saib twb tsis luaj twg thiab tab sis ho loj diam yom. Ntev ib dos txaus na, ok. Thaij me no rau peb sawv daws saib.